Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 23, 24. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ cawˬ ve yoˬ. Teh taˍ ve awˬ liˇ chi awˬ shu mawˇ hk'awˇ k'o maˇ teh le. Aˉ hkeh te leh k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ tcuh ve awˬ liˇ teh taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ ve teˇ hk'awꞈ yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ g'a. Ciˉ caˬ hu caˇ kaꞈ naˬ beuˬ gaˬ ve awˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ g'a keu ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ keu maˇ g'a leh ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ shu mawˇ ca hk'awehˇ ve yoˬ. Bon maˇ daꞈ le, teˇ pawˆ-ehˍ ca hk'awehˇ kaꞈ teˇ pawˆ-ehˍ shu yuˬ g'a sheˍ leh, yawˇ htaꞈ lehˬ jawˇmawˇ geh shiˍ k'ai leh suhˉ jehˬ sheˍ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ peꞈ, aˉ hkeh k'awꞈ peꞈ yuˬ pehˍ tcuh tuˬ awˬ pon shiˍ tawˆ-e ve yoˬ. Chi hk'e te k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ tcuh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ leh meuˇ tawˇ yaw gaˇ ve htaꞈ yaw tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve hk'e le, nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ geh faˉ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ ceh k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chi ve kaꞈ jawˇmawˇ geh ca k'awꞈ hto na-e leh jawˇmawˇ kaꞈ laˬ tcuh k'oˆ leh jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'ai ve htaˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ leh, chi hpaˇ chaw yawˇ chaw cawˬ cehˬ nyi haˍ piˇ tcuh taˍ kuiˬ lo a hpaˇ ceˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo suhˆ yawˇ teˇ yawˇ yuˬ tawˆ la ve ceˇ. Jawˇmawˇ suhˆ yawˇ chi ve chi awˬ hk'aw leh, laꞈ haˉ te-a k'o, yaꞈ puiˉ te-a k'o, shawˉ pawˍ naꞈ awˬ cehˬ hpehꞈ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ caˇ k'o, 100 hk'awꞈ g'a chehˇ ve le, maˇ naˬ maˇ gawˬ 100 hk'awꞈ g'a chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ hk'e le ve chaw hk'awˇ ve hkawˇ a shu na-o a shu yonˍ-a, maˇ heˆ dawˇ k'o te-a nyi, yaꞈ puiˉ te haˉ hkanˍ k'o, shawˉ pawˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh jawˇmawˇ kaꞈ aˉ te haˉ ve a, yawˇ aꞈ te kaꞈ yawˇ hpaw-e maˇ poˬ taˍ dawˇ leh, eˬ k'oˆ k'o, maˇ yaˇ maˇ yaˇ chaw ngaˬ jawˇmawˇ g'uˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw haˉ duˇ piˇ-a, choˬ kaˬ lo awˬ cehˬ te piˇ choˬ kaˬ lo yeˬ piˇ k'oˆ ve, maˇ yaˇ kaꞈ miˬ k'oˍ haˉ duˇ piˇ-a ve, awˬ yawˇ chi aꞈ te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ chi, muiˬ caˇ paˍ chi hpaˇ chi k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, suhˆ yawˇ chi teˇ ceuˬ chi a, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ leh venˇbaˆ cawˬ ve chaw k'o, te leh kaꞈ maˇ te. Chi pa taw ngaˬ chaw hk'awˇ hpehꞈ leh ngaˬ te k'o maˇ te taˍ. Jawˇmawˇ nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ te tcuh k'oˆ lehˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aw leh venˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve le, meˍ yaˍ tehꞈ k'oˆ ve, venˇ မြို့ဝန် naˉ မြို့တော်ဝန် k'oˆ piˇ ve, nawˬ heh nawˬ chi ve nawˬ haˉ te k'oˆ ve, oˇ ngaˬ mvuhˇmiˬ hk'aw heˍ caˇ ve, awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ heˍ caˇ ve cawˬ ve, ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e maꞈ poˍ lonˉ te maꞈ poˍ lonˉ k'oˆ ve, maꞈ poˍ lonˉ k'o, Jawˇmawˇ chi ve kaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ heˍ vuiˬ-a ve hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve, k'o k'o a maꞈ lonˉ nawˬ te k'oˆ ve, a maꞈ lonˉ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi ve kaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve le, haˉ chaw haˉ paˆ te ve cawˬ ve k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'oˆ k'o, jawˇmawˇ ma te tcuh k'oˆ ve, jawˇmawˇ miˇ ma laˇ, jawˇmawˇ ma te tcuh k'oˆ ve, jawˇmawˇ ma k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ chi ve te maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ te yaꞈ ve cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ k'o jawˇmawˇ yaˇ paˍ te k'oˆ ve, jawˇmawˇ yaˇ paˍ k'awꞈ te tcuh, jawˇmawˇ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ pa suh laˇ k'o ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve a pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ-oˬ, chi oˇ hk'e te tuˬ k'oˆ leh ngaˬ ca maˇ heˆ ca te ve cawˬ ve te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o, choˬ kaˬ lo lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ biˇ jaˇ ve awˬ jawˇmawˇ lonˉ nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ nawˬ te k'o lehˬ suhˆ yawˇ chi teꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, lehˬ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ yawˇ maˇ suh cawˬ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ pa taw, awˬ viˉ paˍ kaꞈ awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yawˇ tiˇ pehˍ ve pa taw, yawˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ maˇ hteˇ cawˇ leh venˇbaˆ cawˬ pa taw, yawˇ chi yaꞈ sheh htaˇ chaw chi aꞈ k'awꞈ peꞈ nyiˇ pehˍ tuˬ ve chaw a shiˍ la ve k'o, chi hpaˇ shoꞈ ca jaˇ, nawˬ ve chaw nawˬ haˉ shiˍ k'ai loˬ, lehˬ haˉ yuˬ haˉ hpehˇ baˬ piˇ loˬ, haˉ hpehˇ baˬ piˇ loˬ k'oˆ leh, hpehˇ leh g'a peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn ehˉ chi ve a, chaw hk'awˇ mawˇ ca hk'awehˇ leh venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ leh tiˇ pehˍ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ le venˇbaˆ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ taˍ ve yoˬ law. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ ve, Chaw yaˇ k'o chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a peuˬ lehˬ venˇbaˆ te venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha heˍ paˍ meh piˇ ve hk'e yoˬ ceˇ. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ paˍ lehˬ, chi G'uiˬsha chaw heˍ, G'uiˬsha kaꞈ chaw heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawehˇ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ maˇ paw la sheˍ ngaˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ceh ca keuˉ a htaˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ cawˬ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw a shu cawˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ leh tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ law k'o, a shu ponˬ tuˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 leh 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'o chaw venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw leh haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ nawˬ hk'aˬ hk'e te a te le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ chi nawˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui yuˬ leh baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw mawˇ lonˉ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ baˬ haˉ leh hpaw e ve k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ pui hpaw e ve, venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw maˇ ponˬ g'a le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ chi ve awˬ liˇ meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 23 k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ yaˇ chaw chaw lehˬ ga piˇ maˇ g'a, ponˬ piˇ maˇ g'a, htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'o, a shu htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le, a shu ga laˇ tuˬ le, htaiˍ hk'awꞈ paˍ loˍ teh teh yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a loˍ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 8:32 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a ponˬ tuˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ hpehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve ceˇ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hkanˍ yuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ chi, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'o, daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ te baˬ laˇ leh, teˇ hpawˇ lehˬ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e te daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ beˬ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'o chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Hk'a peuˬ venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Paw la htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ suhˉ awˬ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ve taˇ heˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve paˍ miˇ hpehꞈ peuˬ, venˇbaˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ loˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o htawˇ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ meuˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ, kawˆ tuˬ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ shehˍ ma, chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw haiˬ chaw meuꞈ, hk'a peu-eˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ leh, zuhꞈ kuiˬ hk'aw k'awꞈ nawˇ la htaˇ, awˬ to hk'aw a shaꞈ cawˬ leh chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te tuˬ leh, awˬ g'euˆ yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve shu dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la tuˬ, maˇ cawˇ ve htaꞈ k'o maˇ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ g'a leh, cawˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o, cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a piˇ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve htaꞈ pa taw naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ la ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ lawn, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn pa taw nyi ma hk'aw maˇ dawˇ sha leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ leh haiˬ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ tuˬ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve chaw k'o kaꞈ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ tuˬ yawˇ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve hk'e le, yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve, yehˬ k'a dawˇ sha ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve teˇ hpaˍ g'a uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma toˇ leh yiˬ leh k'ai leh leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ te chehˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ tuˬ dawˇ ve, suh ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ-oˬ. Hpu shi cawˬ maˇ htaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ nawˇ. Kanˇ paˆ leh a yanˇ htaꞈ ngaˬ peuˬ leh g'a laˇ ve, hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ cuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaˉ teˇ kuiˬ dawˇ shaˉ ha lehˬ ve maˇ mawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, co ha yaˇ k'o dawˇ shaˉ tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Chaw ve mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ha k'a puiˉ jaˇ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve. Hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ cuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teˇ kuiˬ dawˇ shaˉ ha lehˬ ve maˇ mawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ yawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, co ha yaˇ k'awꞈ dawˇ shaˉ tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve. Hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ cuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teˇ kuiˬ dawˇ shaˉ ha lehˬ ve maˇ mawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ yawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ,